E ngākaunui ana au ki te reo Māori, ā, nā te mea kāore e ārikarika ngā hua kua puta. Ki au nei, he taonga tuku iho te reo Māori. Tēnā koutou katoa. Ko Sonny Ngātai ahau, he uri ahau nō Ngāti Rangiuihi, Ngāi Te Rangi, Ngāi Tahu, ā, me Ngāti Whātua, e mihi atu nei ki a koutou katoa. Ko Te Wiki o Te Reo Māori tēnei, ko te pātai nui, e mōhio koutou ki te orokohanga o tēnei wiki? I mua i te Pakanga Tuarua o te Ao, ko te reo matua o te iwi Māori ko te reo Māori. Engari, i roto i ngā tau 40 i hori i heke te hunga kōrero Māori ki te 20 ōrau noiho. Ko te ture tonu te take i pērā ai, i patua ngā tamariki kōrero Māori ki ngā kura. Kāore i paku āhei Me kōrero Māori, ka mutu, i hikipapa te nuinga o ngā whānau kōrero Māori ki ngā tāone i reira i memeha ai te reo. Nā, ko toku koroua tētahi o ērā. I te kitenga atu o te memehatanga o te reo i te tau 1972, i whakakotahi ai ngā rōpū e toru, ā, ko Ngā Tamatoa tērā, ko te Hōhaeti o te Reo Māori ki Wikitōria tērā, me te huinga rangatahi tērā. I tuku pētihana rātou ngā toa taua o te reo Māori ki te whare paremata, me te aha, e 30,000 ngā ingoa ki taua petihana. I reira whānau mai ai ko te rā whakanui i te reo Māori, Māori Language Day me kī. Hoi anō, toru tau ka hori, ka panoni kia noho hei wiki kē. Ko te take nui mō te petihana kia whai wā te reo Māori ki ngā kura o Aotearoa. Nāwai, nāwai, i whakarewa ko te reo rumaki tuatahi ki Rūātoki, ā, i whakarewa hoki ko te reo irirangi tuatahi, arā, ko te reo irirangi o Te Upoko o Te Ika. I te tau 1982 i whakatuwhera ko te kōhanga reo tuatahi, arā, ko Pukeatua Kōhanga Reo tērā. Heoi anō, i te manawa kiore tonu te reo Māori, ā, i pakanga tonutia te pakanga nui. I te tau 1985, i whakamana te reo Māori e te Taraipiunara o Waitangi hei taonga tuku iho i raro i te mana o te Tiriti. Nāwai, nāwai i whakamana i te reo Māori hei reo matua o Aotearoa i raro i te Ture o te Reo Māori 1987. Nā, i whānau mai ko Te Taura Whiri i te Reo Māori. Ā, i te tau 1985, i whakarewa ko te Kura Kaupapa Māori tuatahi, arā, ko te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi tērā. Ko te wawata nui o te kāwanatanga ināianei, kia eke tātou ki te kotahi miriona o ngā tāngata kōrero Māori hei te tau 2040. Me mihi ka tika ki ngā taua i whawhai te whawhai pai mō te reo Māori, ā, i para te huarahi mō tātou ngā uri whakaheke. Nā reira, kia kaha rā tātou, kia kaha rā te reo Māori. Mauri ora.